Toi yián óile, muazziz mustamiin, kitab ókkole Nobi sallallahu alaihi wasallam nam ókkolor mazé uggwá hádis ainné de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم، يشتمون مذمما ويلعنون مذمما وأنا محمد. رواه البخاري. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñra taajjub no né? Kuraici ókkole añárar nobire gail de, tecara. Muhammad no hoó añárar nobire, muzammam bóle hoó tará. Muzammam mani, Muhammad mani taarifor, zedún, yani, insán uggwá taarif, uggwá mustahik ó, insánor bútore diya manúic ibá. Ibá honnán Muhammad. Taarif gorá zade manúic ibá. Taarif sefat ókkol insánor bútore zedún asé, ibár bútore zedún asé diya. Taarif laikká diya. Muzammam mani uldha. Zedún niki ibáre bodnami gorá fore, ibár bútore zedún burai asé, bekkún ibár bútore, hoiyaré, ibá óilde muzammam. Tará Nobi sallallahu alaihi wasallam Muhammad no hoito. Ducmoni goríyaré, e sára ki hoito? Muzammam. En hoito. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallam hoito, tuáñra taajjub no goró né? Allah azza wa jalla añár uore kafer ókkole tecara de, gail de de, yián añár gaar no faraiyaré alim ókkole zor de. Kiyólla añáre Muhammad hoito nam no hoito, muzammam hoito, muzammam añí no, ibá ar zon. Kiyólla muzammam no, añí bodnamir laikká no, iín añár gaar no foribo, iín tará alim ókkole haró hono hono óibo, tará gaar uzon foribo de. Hétolla bái, ze niki gailor laik no, endilla laanotor laik no, ítara gail dile laanot goille uzon gaar aiyé. Huciyar. Uzon gaar aiyé bóle. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze niki hoódde laanot gore, laanot ibá bóle asmanor ikká uçé, or mikká uçé. Zaré laanot goijjé, íte zodi laanot ibár mustahik óde óile, hoódde ítar gaar fore. Mustahik no óile, fakka takka wafes ítar gaar aiyé, ze laanot goijjé ítar gaar aiyé. Hotá. Tolla zene maincóre laanot di no fare. Ek ze bout zone gail diye. Ilan abuk, mal'un, Allah laanot forok, e laanot. Astagfirullah. Ín uzon gaar aiyé. Hodún nizor beçi fuaindóre laanot diye, nauzubillah. Ín bekufai. Toi endilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. رواه مسلم. Muslim Shorifor riwayat. Formadde hondilla Nobi sallallahu alaihi wasallame, Allah azza wa jalla, awwalan Nobi sallallahu alaihi wasallamor nosol. Age hoi. Nobi sallallahu alaihi wasallamor nosol hoddúr foóñse? Taban Adam hoddúr foóñse? Adam alaihissalam hoddúr foóñse? Ene yani Nobi sallallahu alaihi wasallam ki? Insán. Insán. Gelle dorosor mazé hoilam, Nobi sallallahu alaihi wasallam insán. Hodúne ne golotor sáte ki gore? Bedat goitte goitte, Nobir loi muhabbot goitte goitte, Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoó? Nur. Allaye nurottú banaiye hoó. Ere hodún zútha hádis bana. أول ما خلق الله نور نبيك يا جابر. Ere zútha hádis. Hoó de Allaye bóle foila banaiye de, Nobi sallallahu alaihi wasallam nur banaiye de foila. Nurottú banaiye de. Ar Nobi sallallahu alaihi wasallam nur banaiye de. Golot. Nobi sallallahu alaihi wasallam bani Adam. Kiyólla? Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiye, Allaye Kuran Shorifor mazé hoiye, "قل إنما أنا بشر مثلكم." Añí tuáñrar dóilla insán. Te insán hoó de ibá Adamottú aiccé de. Adam bade oinno zonottú hono no. Bekkúne hoi fare. Kafer ókkole hoó, musolmane hoó. Ene Nobi sallallahu alaihi wasallam Allaye nurottú no banai, meçittú banai de. Bashar mani, bashar óile insán, meçittú banai de Allaye. Yián zani dilam. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam nosol hoó de Adamor. Fitina ammotto Adamor fuain uggwá Nuh alaihissalamor yiántu cúru óiye, kiyólla Nuh alaihissalamor yiántu zibá tuwan accíl, tuwan aiyóre, zedún nosol asé bekkún manúic hótom gorí félaiye, yar baade Nuh alaihissalamor fuain, zin accíl bekkún Nuh alaihissalamor fuain. Ammotto Allah azza wa jalla ki goijjé, zedún niki nobi ainné, nobi ainné de bekkún hontú, ahérottú, Ibrahim alaihissalamor torfóttu. Ahéri Ibrahim alaihissalam baade zedún nobi accíl bekkún har fuain? Ibrahim alaihissalamor nati futi. Yar agor kintu giyói, Nuh alaihissalamor nati futi. Lekin nobi ókkol Ibrahim alaihissalamor nati futi. Ér bútore Ibrahim alaihissalamottu duwá fua accíl. Uggwá Ismail alaihissalam, uggwá Ishak. Ishak alaihissalamottu Yakub óiye, Yakub óiye kintu zedún Bani Israilor nobi asé, Musa alaihissalam, Harun alaihissalam, Daud, Sulaiman, intu bekkún eriya. Nobi sallallahu alaihi wasallam hontú aiccé? Ismail alaihissalam hontú. Ismail alaihissalam Ibrahim alaihissalam hontú. Enole Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل." Ismail alaihissalam Mokka mazé táikke. Ismail alaihissalam Mokka táikke. Ismail alaihissalame Yomoni kobila, ze Mokka mazé táikkil, ítarattú biya goijjé, kobila Jurhum bóle intu biya goijjé, biya gorí aré Ismail alaihissalam fuain bekkún ki ói giyói? Arob boni giyói, Arobi ói giyói. Iín Arob. Toi Ismail alaihissalamor fuain kobila beci ói giyói. Hoto óilla kobila asé. Ér bútore kobila Kinana. Kinana, ziba asé, Kinana intu honnán accíl? Kuraici kobila. Kinana to hoggwá kobila neille. Ér bútore Kuraic. Enore Ismail alaihissalamottu bout óile fuain, beci fuain óiye de kobila beci, ér bútore Allaye basi loiye de honnán? Kinana kobila. Kobila íbattú mottor basi de honnán? Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "واصطفى قريشا من كنانة." Kinana kobilattú mottor kobila ói giyói, kintu Kuraicoré Allaye basi loiye. Hoódde, "واصطفى من قريش بني هاشم." Ammá to Kuraicottú hok kobila neille, hok cíyar neille. Ér bútore ziba niki Bani Hacim asé, íbaré Allaye basi loiye. Hoódde, "واصطفاني من بني هاشم." Bani Hacimottú hok gór neille, family neille. Ér bútore Nobi sallallahu alaihi wasallamoré Allaye basi loiye. Ebbe yián aró kulum kala, Nobi sallallahu alaihi wasallam insan de yián, Arobi de yián, Kuraici de yián. Tóile Nobi sallallahu alaihi wasallamoré endilla gulu goron nan jaiz no. Nurottú boinne nur, ente hono golot. رواه مسلم. قال صلى الله عليه وسلم: "تسموا باسمي ولا تكتنوا بكنيتي، فإنما أنا قاسم أقسم بينكم." رواه مسلم. Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra añár nam rakó, yani tuáñra fuaindóre nam rakíle Nobi sallallahu alaihi wasallam nam loiyaré rakó, yani Muhammad buli hoi nam rakó. Nobi sallallahu alaihi wasallam en hoó. Enole Nobi sallallahu alaihi wasallamor nam fuaindóre rakón nan yián bála. Nobi sallallahu alaihi wasallam muhabbotor ekkán ki alamot, íba yó Nobi sallallahu alaihi wasallamor uggwá yad goríbo, Nobir uggwá ki torika solibólla, sorkar Nobir nam ti faida dalla. Hoóde lekin Nobi sallallahu alaihi wasallamor kuniya tuáñra no raikkó. Yani Nobi sallallahu alaihi wasallamor kuniya ki? Abul Qasim. Nobi sallallahu alaihi wasallam to fuain accíl de, to fuain nam, ziba dhoóñr íbar nam Qasim. Abul Qasim hoóde, añár kuniya tuáñra no loiyó. Abul Qasim tuáñra no hoiyó. "فإنما أنا قاسم أقسم بينكم." Kiyólla? Hoóde illot ki? Hoóde añí Qasim, Qasim mane borak gorí doinna. Tuáñrare borak gorí di, elom borak gorí di Nobi sallallahu alaihi wasallam. Endilla sodkat borak gorí di, endilla dinor masail boyan gorí di. Almuhim Nobi sallallahu alaihi wasallam. Te endilla ulama ókkol ikhtilaf. Nobi sallallahu alaihi wasallam e de mana goijjé, Abul Qasim nam no rakíbolla kuniya. Rakí faribó naki no faribó? Hodún hoóde rakí no faribó, kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallam mana goijjé tolla. Ar hodún hoóde ki Nobi sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé mana goijjé tolla, Nobir zomanar mazé no faribó, Nobi mori baade faribó. Kiyólla? Nobi sallallahu alaihi wasallam muúntu ezzone manúic uggwáre Abul Qasim hoi mate, manúic uggwár nam Abul Qasim, yani kuniya diyé. Abul Qasim hoi. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam firi sai. Manúice hoóde, "Rasulullah, tuáñre mate de no, uitare mate de." Hoóde Nobi sallallahu alaihi wasallam e etolla bóle hádis ibá hoiyé. Ene illot buijjé. Illot zetukkún asé, etukkún hókum sóde illot ibá zaile hókum zagói. Ene zettú Nobi sallallahu alaihi wasallam duniyattú wofat ói giyói, ene kuniya Abul Qasim rakí faribó. Kiyólla ibá illot ibá fúrai giyé tolla. Te ene yián to buzá de hondilla Muhammad rakón nam yián ki sunnot, Nobi sallallahu alaihi wasallam mazé ki, ummotore yián cíkai diyé, tóile nobi ókkolor nam rakón sunnot, endilla bála maincór nam rakón sunnot, endilla mokru mana, kafer ókkolor nam rakón, Abu Jahal, Nomrud, Firaun, Karun, Shaddad, Samud, Michael Jackson, e bout zon asé, Diana, Fiana, hoto nam ókkol asé, bout ókkolor nam, Arob ókkolottu foóñs ói giyé to, añárar koumottú kissú Arob decor mazé kissú duwa foóñs ói giyé to, ya, ehón gom gom nam gom no lage. Aisha nam rakíto mon no hoó, Fatma nam rakíto mon no hoó, Muhammad gom no lage, Abu Bakr gom no lage. Nam ki diya fore? Ki diya fore? Niyella nam hodún feçai diya fore. Diana, Liana, Mirfot, Folana, Dosana, hoto illa nam in. In añcibá. Wallahi, yani, taajjub ói zagói. Boro ókkolor nam, gana gainna ókkolor nam, uitar nam, itar nam. Kiyólla? Tuáñra fuaindóre bála maincór nam rakó. Bála maincór fuaindóre nam rakí dile, fuain ine bála maincór dúr solito saibó. Ítarattú dilor mazé ki aibó? Bála maincór dúr than aibó. Ar zodi fuaggár nam zodi Bol kéla nam rakí de óile. Fua ibá dhoóñr óile to bol kéla bóli kucíc gorí dibo de. Añár baf illa nam rakí, añí illa bonim dibo. Naki no? Gana goinna nam rakí de óile. Te dhoóñr óile to gana goinna dóri solto saibo de. Tolla huciyar bái. Yián hodún kuffar ókkolor hodún añáráre lorai. Nam loiyaré tará añáráre bodolaiyaré nam bodoli zaigói, tará fikiró bodoli zaigói. Tolla nobi ókkolor nam rakón, bála maincór nam rakón, yián óilde ki nobi sallamor ekkán torika yó, bála maincór torika. Toi aijja 10, 14 mó hótom gorí félai. Allah azza wa jalla añáráre guná maf gorouk, añáráre guná maf gorouk, añáráre hedayet douk. Sallallahu alaihi wasallam.